pisanangan. Ngaranku Stacy Boy. Om Baina nopo, mogawit ako oy sanando kayo. Mi sinilo, kawo bawang om popojuan, it boros kadasan dusun, boros Melayu, om yogi boros Inggris. Moido amo mobil bat o tipo, kaino, tumimpuun takaw. Pugilangan kokomoido bawang om popojuon. Perkongsian tentang sungai dan tempat mandi. Sharing about rivers and bathing places. Pugilangan kumoiso noponga bawang. Ataupun dalam bahasa Melayu ialah sungai. In English, river. Pemitanan panandatan, it boros kadasan dusun. Orohian i elba mongoy potsu hilo bawang miampai itadi daw. Dalam bahasa Melayu, Elba suka pergi mandi di sungai bersama adiknya. In English, Elba likes to go swimming in the river with her sister. Iku moduo noponga wasai. It boros kadasan dusun. Dalam bahasa Melayu, air terjun. In English, waterfall. Pemitanan panandatan it boros kadasan dusun. Olumis kopio kokitanan ilo wasai hilo it kampungku. Dalam bahasa Melayu, air terjun di kampung saya kelihatan sangat cantik. In English, the waterfall in my village looks very beautiful. It kumotolu noponga lokos, it boros kadasan dusun. Dalam bahasa Melayu, anak sungai. In English, creek. Pemitanan panandatan it boros kadasan dusun. Mongoy ibera tanud itinak daw, magapon hilok lokos. Dalam bahasa Melayu, Bera mengikuti ibunya memancing di anak sungai. In English, Bera follow her mother fishing in the creek. Tumilombus numbul kaapat, it boros kadasan dusun, papas kinolian. Dalam bahasa Melayu, tali air. In English, canal. Pemitanan panandatan it boros kadasan dusun. Mogita tabang tulun it kampungku, memorisi do papas kolian. Dalam bahasa Melayu, penduduk di kampung saya bekerja sama membersihkan tali air. In English, the people in my village work together to clean the canal. Tumilombus, boros it kadasan dusun, liwotung. Dalam bahasa Melayu, Tasik. In English, lake. Pemitanan panandatan it boros kadasan dusun. Aralam tomod ilo liwotung. Dalam bahasa Melayu, Tasik itu sangat dalam. In English, the lake is very deep. Tumilombus, it boros kadasan dusun, Palu. Dalam bahasa Melayu, Sungai Cetek. In English, shallow river. Sabagi pemitanan panandatan, it boros kadasan dusun, mundorong ikoni monusik gakod yau hilok Palu. Dalam bahasa Melayu, Oni duduk mencuci kakinya di Sungai Cetek. In English, Connie sat washing her feet in a shallow river. Tumilombus, it boros kadasan dusun, Baang Bombon. Dalam bahasa Melayu, Sungai Tagal. In English, Tagal River. Pemitanan panandatan it boros kadasan dusun. Oinsanan tulun it kampungku, kitonggungan memodoropi do Baang Bombon. Dalam bahasa Melayu, semua penduduk di kampung saya
bertanggung jawab menjaga Sungai Tagal. In English, all residents in my village are responsible for taking care of the Tagal River. Tumilombus, Idboros kadazan dusun, botung. Dalam bahasa Melayu, kolam. In English, pond. Sabagi panandatan, Idboros kadazan dusun, agayo tomod ilo botung hilo sapaping walai di takiku. Dalam bahasa Melayu, kolam di tepi rumah datuk saya sangat besar. In English, the pond by grandfather's house is very big. Iko hopot noponga, Liogu. Dalam bahasa Melayu, sungai dalam. In English, deep river. Sabagi pemitanan panandatan, modosi ijeneka mongoy porsu hilo liogu. Dalam bahasa Melayu, Jeneka takut untuk mandi di sungai dalam. In English, Jeneka is afraid to bathe in the deep river. Sumusuhut, Idboros kadazan dusun, miatap. Dalam bahasa Melayu, sungai kecil. In English, small river. Sebagai pemitanan panandatan, asaru istesi mongoy potsu hilo miatap. Dalam bahasa Melayu, Stacy selalu pergi mandi di sungai kecil. In English, Stacy always goes to bed in the small river. Kotilombus, Idboros kadazan dusun, tudan. Dalam bahasa Melayu, mata air. In English, spring. Sebagai pemitanan panandatan, alawak kopio kokitanan, ilo tudan hilo poring ranau. Dalam bahasa Melayu, mata air di poring ranau kelihatan sangat cantik. In English, the spring in poring ranau looks very beautiful. Kotilombus, Idboros kadazan dusun, sosogohon. Dalam bahasa Melayu, tadahan air. In English, watershed. Pemitanan panandatan boros kadazan dusun, menuhu itinakku moy panago waik hilo sosogohon. Dalam bahasa Melayu, ibu menyuruh saya pergi menada air di tempat tadahan air. In English, my mom asked me to get water from the watershed. Kotilombus, Idboros kadazan dusun, disan rahat. Dalam bahasa Melayu, pantai. In English, beach. Sebagai pemitanan panandatan, Idboros kadazan dusun, orohian ioni mama gambal do disan rahat. Dalam bahasa Melayu, Oni suka mengambil gambar pantai. In English, Oni likes to take pictures of the beach. Sumusuhut, Idboros kadazan dusun, torobong. Dalam bahasa Melayu, periki. In English, well. Pemitanan panandatan Idboros kadazan dusun, mongoy ipila manganu waik hilo torobong. Dalam bahasa Melayu, Pila pergi mengambil air di periki. In English, Pila went to get water from the well. Iri-irino mantadoho, Om Alan Sanoko, Maya pagilangan megal diti, kaano toko pakalaak, doko tailaan, Ponsiko.